Rohingya Mejo Media Group or memberan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte rakók, ettefak unity maze rakók. Asmani bala, zomini balattú Allah añára onora bekkúnore mehfuz, hefazot gorók. Onor mebiyane metale Allah ceba gorí dók, inshallah, biiznillah. Amin ya rabbil alamin. Yar baade yián ekkán The Arakan Express News hoó de Borma zubanor media ttú ekkán hóbor publish goijjé. Headline or maze lekké de, anating goijjé de military ókkolor torfóttu kuzuli uggúa mani party uggúa Bangladecor maze zaibo buliyóre zana giyé. En hoiyóre headline or maze lekké. Nicottú leké de Marcor 14 tarik, 2023 eriya, Arkanor, Uttor Arkanor maze Rohingya ókkolore 2016 ódde 2017 or maze elaka Sakbarar nam diyóre zalem military ókkole de asé, Rohingya ókkolore de asé, haitté de, maitté de, hétolla buli Bangladecor maze Rohingya ókkol de asé, jan basaibálla buli dagi goi de, e Rohingya refugee, e hínore de asé, wapes aníballa buliyóre, Borma zalem military ókkol ziíne anating goijjé, ítarar torfóttu de asé, kuzuli apu uggúa, mani tonzim uggúa, party uggúa Bangladecor maze de asé, mane pemani aidde hailla. Mane pemani aidde hailla de asé zaibo buliyóre, e refugee camp or maze asé de, The Arakan Express News or nomainda ókkol asé de, ítara hoiyé de yián or zoriya zana giyé, en hoiyóre lekké. Yar baade nicottú leké de hondilla, ziba apu uggúa zaibo, military torfóttu ziba kuzuli apu uggúa zaibo, ítara de asé, aiyédde, soledde mac ibar eriya, 15 tarikor din, Marcor 15 tarikor din Cox's Bazar maze Rohingya refugee camp ókkol asé de, Rohingya refugee camp 21 nombor camp or maze ítara zaiyóre, ítara de asé Rohingya ókkol loi de asé deha goribo, ar de asé, ziín Bormar military ókkolor torfóttu de asé, hókumote di felaiyé, ítara lesti mozin. Ziín manúic ókkol zaibo hoi, wapes ítara di felaiyé de lesti mozin, ziín Rohingya ókkol asé, ítara loi de asé hás gorí deha goribo buliyóre hoiyé en hoór. Yar baade Rohingya ókkol de asé decor maze wapes zaibolla buliyóre de asé, izzotor sáñte zaibolla buli ar de asé, zaibar de asé, ehón de asé, wokto óiye en hoiyóre, Borma de asé ítarare izzotor sáñte, hefazotor sáñte foóñsai dibolla buli, kula zamagar de asé lunc óiye, de asé ítarattú modotor zorurot, mani ítarare Borma loi miliyóre de asé, ítara Rohingya ókkolore far goríbolla buliyóre modotor zorurot, en hoiyóre de asé eçé lekké. Te yar baade uottú arekkán hóbor uiththé, añárar ar yar agottú hokkán hóbor uiththé, añí de asé ekkán busy buliyóre onorare buzái di no fari. Yián or maze eddúr lekké, military zalem ókkolottú ehón Rohingyare de asé niboilla buliyóre dórfori, dórfori giyói, kella dórfora de yián de asé añí nizottú hoi. Te ziyán torjoma goijjé yián de asé The Arakan Express News hoó de Borma zubanor hóborottú e hóborgán publish goijjé de mor báiyain. Yar baade mor báiyain hás gorí goto hailla fóru dóri de asé, ehón RFA media ttú óite, DVB media ttú óite, VOA media ttú óite de asé, Urustu loiye hóbor ókkol uçédde. Hás gorí Bormalla buli yar age zennúa de asé, kula zamagar torfóttu kuzuli accíl, Miss Yanghee Lee. Íba de bodoli giyé goi hoi faro, híba de asé Rohingyalla buli bout beci ham ókkol goijjé, dura duri goijjé. Híba de asé Rohingyalla hókor sáñte ham gorí zadde yián dekíyore Borma zalem military de asé, híbare de asé giya goitte goitte híbare hamottú bodoli gorí felaiyé, híbar zaga maze de asé Noling Heza hoó de uggúa maiyafua de, híbare de asé Bormar kula zamagar ettú kuzuli hísabe de asé híbare diyé kula zamagar torfóttu. E kula zamagar Bormar hás kuzuli de asé, Noling Heza hoó de híbar loi de, ASEAN committee r zennúa zimmadar asé hás gorí, Indonesiar de asé, Masudi hoó de, Mister Masudi, ítara bekkúne mili zoriya de asé, kula zamagar lunc óiyore de asé boithok boiccé. Boithokor maze hás gorí ítara yar age ziín kula zamagar torfóttu fañsán fañsán accíl ella loiyore de asé, ASEAN committee de asé fañsán fañsán accíl ella loiyore de asé Bormare ekkán mani hukum goijjíl hín de asé ekkáno no mane. Toi ehón zibá meeting boiccé, kula zamagar lunc óiye council torfóttu héçe Miss Noling Heza de ASEAN committee r zennúa zimmadar asé Indonesiar Mister Masudi hoó de íba, ítara bekkúne miliyore de asé hás gorí military ókkolla buli de asé ítara ekkán siñkan za tulibo, ekkán aroz goribo. Ki aroz goribo de? Bormare yar age ASEAN committee r torfóttu de asé ziín hukum ókkol goijjíl fañsán fañsán ekkáno no mane. Toi mamala iínore de asé ICC court or maze teli diya zouk. En hoiyóre tará aros goríyore ekkán sinkanda neelaibóu en hoiyé. Yá boiçók boiccé. Tóile mor báiyain, ehón military ttu Hás gorí Ruáingga ókkolore ze honó surotor uore, ze honó surotor uore óito fare thiañ di, foicá di, gúc di, añára koum de thiañ di gile fol. Thiañ di, foicá di, dalal ókkol banai, tabbi ókkol banai, refugee camp or maze de asé lalsi dehái, héen gorí manúic tokriban 1000 ottún aró beci manúic nibo, zendilla yar age hoil. Hámaká military ttú niza forer, ehón sairó dhákottú military dóijje bana sirif yián ekkán no, e mamala ICC court or maze teli diya zouk, en hoiyóre aroz goríyore singa zanalai de yián bad diyó. Zeduggún military de asé, dhoóñr dhoóñr tijarot ókkol asé, hátiyar besa kina goródde dec ókkol asé, iíno baki asé de, iínoró de asé ítara sanction lagaibálla buli, ítara loi de asé besa kina tuli felaibálla, mane tijarot tuli fela buli, bon gorí dibálla buli, yiáno ére asé, yián nelaibo, ítara yiánor maze lekíbo, en hoiyé. Tóile Borma ehón military zalem ókkol ítara de asé hát theng haçiyóre sammot boro hoóde Ruáingga zubanor maze ekkán mesal asé de endilla ói giyé goi. Ítarattú ze honó surotor uore Ruáingga refugee ókkolore 1000 ók, 1200 ók, 1500 ók, iín loi zaiyóre duniyaire de asé dehá forer, hás gorí ASEAN committee r torfóttu fañsán fañsán Asia loiyóre de asé zin hókum goijjíl, híin mane de yián dehá forer, ar Ruáinggare loi zar de yián duniyaire dehá forer. Yián Ruáinggare beci no, bana 1000 goi Ruáingga zodi ítara loi zai fare de óile bazi ókkol, hás gorí Ruáinggar mamala yián de asé dhil ói zaibói goi. Zeçé de asé 100% Ruáinggar mamala yián ói aibó, héçe de asé 80, 80% ói zaibói goi. Aró 20% homi zaibói goi. Te endilla endilla muúmikká zai aró homi zaibói, en goitte goitte Ruáinggar mamala yián de asé foçot zaibói goi, Ruáinggattú zeddúr hók faa fore, héddur no faibo, military ókkole zibá cail loiyé. Buijjó né? Ruáinggare de asé ze honó surotor uore thiañ di foicá di, Bangladecóre thiañ di foicá di razi goré, Bangladece endilla de thiañr ferot. Thiañlla buli de asé, Ruáingga ókkolore ítara bálai no sa, azadi no sa, foicálla buli Bangladece. Ehón háliyan hókumot zennú asé íba, onora hoi faro. Ítara thiañ faile Ruáinggare besi felaibo. Zendilla age besisil, bazi ókkol buijjó? Te ehón hás gorí añára Ruáingga maa boin, baf báin ókkol zará Ruáingga refugee camp or maze asó, bazi ókkol Bangladecor elakat. Hás gorí añárattú giyói de zomanar mazir hín báfiyóre, añáráre goijjé de zulum hín ruzú kiyal gorí, añáráre yar age dui tin bar dóre tará de asé refugee banaiyóre neil de, hé, thaim de hoiyóre Ruáingga, en hoi neil de hín uddú tará no mani, akér 2016-17 maze aiyóre añáráre genocide goijjé. Étolla buli añára muúmikká, añára kúla damagar faisala sára, ICC, ICJ, hínor faisala sára bazi ókkol añára no zaiyum eçé. Ítara yiántu military ye mani endilla uggúa plan loibo de Ruáinggare ze honó surotor uore kanuni niza, sur gorí zadde no, kanuni niza ibálla ite kucíc goríbo. Ei military zalem ókkolor cokkoror maze, genocide ókkolor cokkoror maze añára no aiccúm bazi ókkol. Añára duk faiyóle muúmikká de asé, añára fura Ruáinggalla bálai óiye de, fura Ruáingga gulamittú azadi, mani zindigi guzari faribálla. Añára azad, gulamittú azad ói de, endilla ekkán añára step loiyum bazi ókkol. Allar waste añára duk faiyóle, añára nizolla no óileyo, aiyér de Ruáinggar nosololla buli azadi fade, oinno oinno koumor dilla ekkán dhen uwá ki hoó de zinis yián añárattú hári loi felaiyé, yián wafes no faite añára no zaiyum. Hásaton duniyar insaf, ICC, ICJ, United Nation or faisala sára añára no zaiyum bazi ókkol. Zendilla añára insaf diyé, héndilla insafor faisalar entezaror maze añára táikkiyum bazi ókkol. Allah subhanahu wa taala onora añára bekkúnore buzibálla toufik ata gorí douk. E zalem, dukabaz, dagabaz, genocider, iínor cokkoror maze añára no aiccúm. Hásaton Bangladec hókumot zibá ehón asé, Awami Lig hókumot, íbar cokkoror maze añára no aiccúm bazi ókkol. Hondilla zulum ókkol gorósso, military ókkolor banaiya plan, e plan mozin hatta Bangladec foijjonto refugee camp or hálot só, iín bekkín Bangladece gorát de ehón asé de hókumot íbaye. Ruáingga zaibo óilla, iín gorát de bazi ókkol. Añárattú buzá foribó, añára duk faiyóle, añárar muúmikká aiyér de nosolor zindigire añára sai zaiyum bazi ókkol. Insaf diyé de insafor faisala sára añára no zaiyum. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzibálla, goríbálla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.